đukele. Napadao sneg kod nas. Hladno, hladno, hladno. Zima. Tu je treća mala đukele. Ne, buba. Dobre. Mnogo je hladno. Sve je belo, belo, belo. Fino je napadao sneg. Ajde, Musa. Musa je išla da piški. Musa, Musa. Ne? Čupo, Garo. Ne, Musu. Dođi, Musa. Musa, Musa. Ajde, Mica. Mica je tu. Joj, što je hladno. Musa! Garo, nemoj da mi diraš Musu. Dođi, Musa. Da vi čekate, lutak, još je rano, tek smo ustali. Još je rano, vidi moje đukeletine. Ući, sve mašu repovima, sve mašu repovima. Oj. Garo? Garo? Garo! Dođi, Musa. Musa je sakrila, tamo ne smije da dođe. Mače moja ode da pusti kokoške, da nahrani kokoške i ovce. A ja ću kasnije. Joj, što je hladno, ljudi moji. Eto, pozdrav, selo, Toplički kraj. Selo Suvido kod Placa. Došla zima. Brr. Brr. Tamica. Mačke privilegovane. Musa! Dođi, Musa! Čupo, Garo! Nemojte Musu da mi dirate, ne? Dođi, Musa! Čupo! Neću male đukeletine. Male. Mali tragovi njihovi suda. Čupo, Garo! Dođi. Dođi, Garo. Gdje Musa? Musa? Gdje si Mica sakrila do ovih đukeletina? Mica dvojčica. Mičika. Joj, ljudi moji, što je ladno. Ne volim zimu. Eto, pozdrav.